तो आप लोग के पास हथियार भी होगा? सर, हम लोग के पास हथियार नहीं है। ऐसे पिछले हफ्ता में आया था और आप लोग का कहानी जो है सब मैंने किताब में नोट करके रखा हूँ। और एक तो आप लोग ने छुपा करके हथियार भी रखा है। आप लोग ऐसे चीज नहीं करना और बच्चे लोग को समझा दो। आप लोग बच्चे लोग जो है स्कूल पढ़ाओ और पढ़ने के बाद इंसान बनेगा। और इसी तरह आप लोग रहेगा तो कैसे बाल बच्चा पालेगा? आप लोग को मैं आज से बता देता हूँ, बात भी मान लेना। और आप लोग तकलीफ जो है, दवाई, चावल और पानी और लाइट, कोई भी ज़रूरत है आप लोग को देने के लिए तैयार हूँ। और जो मैंने आज आप लोग के सामने बोला है, और झूठ नहीं बोलूँगा और दे भी दे दूँगा, लेकिन मेरा बात मानना। इसी तरह आप लोग चलते रहेगा तो आप लोग गरीब बनते जाएंगे। मिजो यूनियन जो है, दोबारा शामिल नहीं करना, ठीक है? Bufai, khawnvartui, mei, damdawi, tui, chuong tawpa sipai inkhel an hril lai si, sipai saphai ei lo ma la thar naw mani. Ei sapan tuta a hril chu. Tui hai, khawnvartui, damdawi hai, mei hai mi pek ding si, Mizo Union hi tawpsan la kei chu ṭha ka ti ni. Tawpsan teu teu naw mei ni, ei ṭawng hlak hi chuong lo. A ṭawng phawt a le ei lu suk ei ta. Tawpsan teu teu naw mei ni. Sir. Kei chu ka nuom teu teu naw ni. Sipai sap pa mi ko hi. Lungawi takin um tum ei ta, ei lu suk ei ta, hieng hin aw ve ti ngei ta, ei ṭawng khawm hi khawm a hriet naw. Tu le ding fe tlang ei ta, inṭhiapui pha pha le, ei sin, Mizo Union kha ei zawm naw hma le, nasa deuin hmai la, aw ve ti kha ei lu suk pek kha, awi tho a. Sap! हाँ, ठीक है, ठीक है। मेरा बात मानो आप लोग, आप लोग के लिए हम ऐसे तैयार है मदद के लिए। दोबारा आएगा तो आप लोग के लिए कुछ सामान लाऊंगा। ठीक है, सर। Lawmawm e, ṭawng chu. Khawnbawl nangni Mizo Union lam dala sin thawtuhai in la thaw ro ro ding, party ma thaw ro si lum ta lo. Suok inla. Mi lum ni ta lo. Party ma thaw ro ro. Nangni khawnbawl lo le mana voisun. Suok ro voisun. Kan nuhmei kan nauhai man lo fa ding maw le. Iengtik am ei ram ei hnam inhawi tak le ei hmang ding. Tala, tala, tala. Badu ala. Ha, ṭawng khawm ka ṭawng pei ta naw, kei chu. बड़ा स्टाइल से चल रहा है, कैप लगा ले। चल, चल। चलो, यहाँ पर काम दो। Ei tungal ta ti lawm a um de aw. बाद में तुम लोग को खाना उना पिलाऊंगा, खिलाऊंगा। Ei tungal ta um de aw. Ya, dam ding ka tun ta chu. रखो। चलो, चलो, रखो उधर सामान। आर्मी आया है, पकड़ो। ये गलती हो गया। चलो, छोड़ो। अरे, बैठ जा, बैठ जा, बैठ, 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 बैठ। चारों तरफ पूरा घेर लगा चुका है। ये सिलेंडर को हाथ ऊपर करो। हाथ ऊपर करो। हाथ ऊपर करो। अगर दोबारा मारा जाएगा। इन लोग, पिछले हफ्ता में तुम लोग को बताया था, ऐसे नहीं करना, और साथ ही साथ हम लोग काम करेंगे, लेकिन तुम लोग ने ये बात नहीं माना। अभी भी अंडरग्राउंड जो है, काफी आदमी हम लोग ने जंगल में छुपा हुआ है। बहुत बार मार चुका है, बता चुका है, और तुम्हारे पड़ोसी ने भी तीन मार चुका है, मारा गया है। और तुम लोग ने नहीं बताया तो जिंदा नहीं छोड़ूंगा। आज ही वहाँ पर के सब जेल में डाल दूंगा। और तुम्हारा दोस्त जो है वहाँ पर, बता दो कहाँ पर छुपा हुआ है। सब घेर लगा चुका है। क्यों बात नहीं मान रहा है? बार बार बता चुका है, लेकिन बात नहीं मानता है। तुम लोग साथ ही साथ आज पूरा पूरा खत्म करूंगा। और आज मेरा बात नहीं मानेगा तो बुरी तरह पिटाई करूंगा। और तुम्हारे दोस्ती लोग जंगल में छुपा हुआ है, उनको जल्दी बुलवा दे, नहीं तो आज तुम लोग को छोड़ेगा नहीं। Keini po kan nih. In lo ni manin la nuom le jail mi khum ro. बकवास करता है तू। बता दो। कहाँ पर छुपा हुआ है, कहाँ पर रखा है? बताओ। बता दो। किताब क्या, किसका किताब है ये? दिखा दो। हाथ ऊपर, हाथ ऊपर, हाथ ऊपर, हाथ ऊपर करो। चलो, चलो, चलो। सब लोग घेर लगा चुका है। अगर बाहर नहीं निकला तो एक एक को गोली मार दूंगा। Amiruokchu tun damdawi ka ziek hi, hi laia mihai hi Mizo Union hi in lovin hi ning ka lo hriet a, poi ka ti khawp el a. Chuleiin chun Mizo Union hi lovin hi ka na inla, Mizo Union inla dik rawp a ni tun chu. Hieng damdawi le ṭhangpuina sawrkar tieng inthawk khawmin, Manipur sawrkar inthawk chun chu iengkhawm in hmu naw ding a nih ti hi in hriet tlat ding a nih, in hriet am? An le Mizo Union a hin a inhnik ta dai ding a nih, doctor-in a mi en pek naw ding a ni chun iengtin am ei ngai maw? A ni ngei, Mizo Union a hienga inla hnik zing ding a ni chun, sawrkar inthawka ṭhangpuina le annawleh doctor le thil dang dang hai chu chu in hmu ta naw reng reng ding a nih. Chuleiin chun hi damnaw khawm hi Mizo Union-a in inhnik zing ding a ni chun chu chu enkai le a hma tieng pang enkai ni ta naw a ta na in inhnik naw ding a ni chun chu ṭha takin hi damdawi hai le annawleh ṭhangpui thei dan ang ang sawrkar tieng pang inthawk khawmin kan hung ṭhangpui thei dan ding cheu lampui chu kan hung, kei khawmin nasa deuin kan hung zawng ding a nih. A mi enkai pekna ding annawleh Mizo Union hi inhnik ta dal inla ṭha ang a ti e. Doctor a ṭha naw cheu chun. A ṭha chu ti. Chuong an leh Mizo Union chu lo inhnik ta naw inla. Chuleiin chun kei khawm hi damnaw chungin nasa takin ṭhang hung lang kha ta. In pa hi a dam ngei ngei ding a nih. In ruol pa hi. Lawm a um e. Ya, ka lawm e kei khawm an dawn. Awle reng, mipui ngir ei ti na. Chu nawk ta lo mipui hai. Pu P.B. Singh a hnunga tuhin par ṭhi inhlanna hei nei nghal ei tih. Chu zoa lalhaiin thilpek inhlanna hung nei nawk an tih. Tuhin par ṭhi inhlanna an nei pek, hei nei ei tih. Hei ngir pek raw se. Ei kut beng seng ei tih. Tuhin lalhai thilpek inhlanna. Manipur Range Pu P.B. Singh thilpek inhlanna ei nei nawk nghal raw se. Thangsuo puon le Hmar lukhum. Hmar puon a nih. Lawmum. Tuhin Pu P.B. Singh, Manipur Range, mipui laia thuhril dingin ei ko nghal ei tih. Ngasi ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ Today, I am very happy to be with you here, and I am very thankful to you for your warm welcome. Vawisun hin Imphal phairuonga taka harsa taka hi lai hmuna ka hung tlung lei, ka hung tlung thei lei, in chunga ka lawm bek bek a nih. You may not know why I come to your village. The news came to my office that you joined the Mizo Union, and on hearing the news, I am very sad. Vawisun ni hi lai hmuna ka hungna san chu ka office-a lekha Mizo Union inzawm a nih ti kha lekha ka office-a ka zuk hmu a. Chuleiin chun poi ka ti bek bek a, hi lai hmuna ka hung hlawl a nih. There are many obstacles on my way, but I know your difficulties, and I come here to discuss what your problem is and find a solution. Harsatna tam tak in pal a nih ti kha ka hriet a. Nisienlakhawm vawisun ni lai hin in harsatnahai, iengtin am in harsatnahai hi sukkieng ei ta ti kha ngaituo leiin hi lai hmuna vawisun hin ka hung a nih. You may not know that the Mizo Union are trying to disintegrate or try to break the integrity of Manipur. Nangni chun in hriet dal thei, Mizo Union in inzawm hi Manipur hnam inpumkhatna sukse tum a nih ti kha in hriet naw ka ring a nih. If you want to live in my kingdom, you have to be under my control. I am the king of Manipur and I can do everything. In hriet nuom a ni chun Manipur-a hin reng ka na. Chuleiin chun Manipur sunga hin thuneina ka nei vong a. Chuleiin chun Manipur sunga thuneitu tak ka ni leiin in dit dit ni inla ka thaw thei vong cheu, ka pek thei vong cheu. I can give you a regional council also. From Tuijang in the north to Jiribam in the south. Ka thil thaw thei chi in la hriet naw a. In nuom chun regional council khawm in mi hni thei. In mi hni chun regional council Saptieng rama thokin hi va Tuijanga thokin Simtieng khu Jiribam chen in regional council dingin ka pek thei cheu a nih. You Damar people are not very less in number. You are many, many, scattering over Assam, Lushai Hills, and even up to Nagaland also. Nangni Hmarhai hi in tlawm naw khawp el a. Tripura in um a, Lushai Hill in um a, Assam-a in um a, chun Manipur-a khawm tam tak in um ti ka hriet a. If you are united and stand in one leg, you can form even a district also. Chuleiin chun in rengin pumkhatin um inla chu Manipur sunga district pakhat in nei thei a nih. If you have united, you would not be as you are now. In pumkhatin um inla chu vawisuna in um ang hin um naw ti niu. You join the Mizo Union and start agitation against my rule here. You will repent one day. Mizo Union in inzawm hi ni khat chu in la insir ding a nih. Hi hi ka lalram a na, ka lalram sunga Mizo Union in inzawm hi ni khat in la insir ngei ngei ding a nih. If you want anything, I can give you. I can also give you regional council also. In dit dit ni inla ka pek thei cheu a nih. Regional Council khawm ka pek thei cheu a nih. Now you join Mizo Union and someday they may also upgrade it to statehood also. At that time, you will have no share and you will be forsaken. Tuhin Mizo Union in join a, nakie chu Mizohaiin state khawm an la nei thei a. State an hung nei pha pha chun nangnihai hi an hriet fuk naw ding cheu a nih ti hi chieng takin ka hriet a nih. That's why I'm coming here. You stop joining the Mizo Union and safeguard the integrity of Manipur. Chuleiin chun Mizo Union in inzawm hi bansan inla, Manipur hnam inpumkhatna hi inthuruol takin humhim lem ei tiu. As Manipur Sana Leibak, Manipur Sana Leibak si sukai kairaroi, kaiba yade, apun Manipur, apunbagi saktam si kaiba yadane man. Manipur leilung hi, Manipur hmun hi, iengtik lai khawm, inch khat khawm koi dar naw ni ti hi chieng takin ka hriet a nih, kei lal ka ni si a. In the Second World War also, I took part, and I'm also a brave warrior, and at that time I have a very beautiful girlfriend also. But for the sake of Manipur, I don't want to marry her. Also, she was not in the royal class or in the king's family. Indopui pahnina lal reng ka nina zarin indopui pahnina ka lo ṭhang ve hlak a. Indopui pahnina ka ṭhang sungin ngaizawng nunghak hmel ṭha tak ka lo nei ve hlak a. Nisienlakhawm reng thisen ṭhang a ni naw leiin ka ngaizawng khawm kha ka bansan a. Chuleiin chun nangnihai Manipur hnam inpumkhatna ngaituo leiin vawisun ni chen khawm nuhmei boa hi lai ram chen chena hung ka nih. That's why I request you all to give up this movement, Mizo Union, and very active and take part in the integrity of Manipur. Chuleiin chun vawisun ni hin Mizo Union in lo inzawmna hi bansan inla, Manipur hnam inpumkhatna dingin ṭhang nasa takin la seng ei tiu. What we call in Hmar. I thank very much. Ka lawm e. Pu P.B. Singh-a thuhril le inzawmin Mizo Union Secretary-in hun mi la zuk pe rawh ti lei, hun la zuk pe nawk hram ei tih, hun tep der kar taka. Le, voi hun ei hang pek a. Tuia khan Pu P.B. Singh thu lei hang ngaithlak a. Thu ṭha tak tak a hung hril a. Regional Council peng ka ti cheu, ka thu awi inla, a ti a. A thil hrilhai kha a ṭha a. Amiruokchu Regional Council peng ka ti cheu a ti a. Keini hi taka Mizo Union umhai hi, keini khata hang inzo el thei ding a ni nawh, keini khata zuk amen el thei ding kan ni nawh. Pu Thanhlir le Pu Boisuok kan hotuhai rawn lo chun keini khatin kan zo thei naw a. Chuleiin chun ṭha hle sienla khawm, keini chun ni raw se, i ti ang chu ni raw se, tiin tuhin thu kan fix thei nawh, kan hotu Pu Boisuok le Pu Thanhlira rawn lo chun kan zo thei naw nih. Chun hi laia lal umhai hi, an rorelnahai, Pu P.B. Singh, hi laia lal umhai le a khawnbawlhai an rorelna hi ṭha kan ti nawh. Lal bu sung sadar an lak, an lakhai hi kan hawk ta a. Mi la suok pek la, i fe hun huna, anni khawm hi suok hmanghai sienla kan nuom a nih. Kan hawk ta hrim hrim mipuiin, lal bu sung, lal sadar tihai, an rorelna reng reng, lal le a khawnbawlhai hi an dik tawk naw leiin kan hawk ta, keini Mizo Union hai hin kan hawk ta. I fe ruol ruolin zui nghal hai sienla che, hmun dang umhai sienla kan nuom a nih. Mipuiin rorelna dik tak hi kan ti ta, mipuiin kan ngaidanhai khawm ṭha kan tihai hi hril suok thei inlang kan nuom a. Ṭha, thil ṭha kan ngaituohai khawm kan hril suok thei nawh. Chuleiin chun lalin full power dictatorship-a ro a dit dan dana ama mi hem ko hi mipui kan ning an tel an ta. Chuleiin chun i suok ruol ruol hi anni khawm i suok hai sienla kan nuom a nih. Wahang pi masi. Ei Imphal da changlaga, nakhoibu thuba matamda punanaba hotnage, nakhoidasu hairo, Pu Boisuok haibra, aduga nakhoigi luchingba mi anisi Imphal da tharaga ei ga unage, adu matamda eigi office da eina khanbadi nakhoina nungaina hingnaba, ingna, punna hingminnasi haibani. Aduga lamdam asida nakhoigi karam haina hingbra, karam haina nungaina yum pan haibasi eina eigi thauni. Adugi maramna nakhoigi Mizo Union gi luchingba si Imphal da tharaga athuba matamda nakhoigi problem du solve tauge haina haijabani. किताब भी कहाँ है वो लोग? और यहाँ पर रख के ऐसा मारते रहना। चलो, चलो, जल्दी करो, जल्दी करो। आप लोगों को बार बार बताया जा रहा है कि गलत काम मत करो, फिर भी आप लोग मानते नहीं हो। अंदर जाने का पहले इसको पूरा बोलो। चलो। समझाया गया, आप लोग फौजी की मदद करो, फिर भी आप लोग मानते नहीं हो। फौजी के साथ में घूमते रहते हो। चलो, आ जाओ। ओए, बुड्ढे। ओए, चलो, आ जाओ। चलो, चलो। आप लोग हमारा करते नहीं, नहीं मानते हो। चल, चल, चल। गवर्नमेंट आप लोगों की मदद करने के लिए तैयार है, लेकिन फिर भी आप लोग मानते नहीं हो। अरे, इधर में बात है। उठो। Mizo Union dam zing raw se. Mizo Union dam zing raw se. Mizo kan hnam chepui hmang ei ti hoi. Kan hnam na ding kan ngai. Jail tu, jail kan ti. ठीक है, तुम लोग बंद रहो। चुप, चुप। खुला है, खुला ही है। नहीं, नहीं। तीन चार आदमी इसमें अभी भेज दो। चलो यार, अंदर चलो। वो पिटाई का अंदर दिखाओ। चलो, सीधे। ओए, खुला। रखो। किसी ने कुछ नहीं किया, बड़ा। अभी साला बात नहीं मानता है, अंदर ढुका दो, साला, हट। Gate a hung dawk tak ro. Kha ba, kha ba, thil sa hung koi na. बोलो, आप बोलो। हाँ, मिल सकेगा, मिल सकेगा। तुम्हारा मराठी है क्या? दिखा देता हूँ। देख लीजिए, क्या देखना है। देखो, देखो। E khai, sawrkar thu thu ning a ta, kum hni kum thum chu kan la um el thei a nih. Amiruokchu lungngai lo takin lo um inla. State thuneina hi sukbo ei ta, Mizo sawrkar ngir a ta, an sadar fak hai le an bu sung hai po po kha ei sukbo vong ding a nih. Chuleiin keini chu kum hni kum thum chu kan la um el thei. Amiruokchu lungngai lovin, thlamuong takin lo um inla. चलो, हो गया, हो गया, हो गया। चलो, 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 चलो। Awle, vawisun hin lekha sawrkara inthokin a hung a. Hi Hmarram Mizo Union ei hnik leiin lalhai le nasa takin ei inthaw ta a. Lal inhai ei lo deng hai le, sikul ei lo sukbuoi hai, chungthuhai po po, lal sadar ei khap hai, lal bu sung ei khap hai kha sawrkara report an mi lo pek a, lalhaiin. Hi nuhmei tienga ṭhuoitu, Mizo Union ṭhuoitu nunghakhai pawt phur dingin lekha tlat a. Hi vawituk hin chu lai chungthu a ding chun hi Mizo Union leader haiin kan hei ko khawm cheu a na. Hi hming hung po hai hi hei tiem ka ta. Nakie keinin kan nuom thua kan hung ko cheu dam mi lo sawm pek in ta. Hi a lekha hung dan chu, Hmarram sunga Parbung khuoa Mizo Union leader nunghak ṭhuoituhai hi pawt phur dingin Thanlon a inthoka Churachandpur chen pawt thak dingin kan hung hriettir cheu. An hminghai Dovinu, Zingnu, Tlinga, Hramthantling, Tuozo, Chawngte, Pu Khupzathang, CO, chu pawt chu in phur ding a na. Hi vawituk hin beidong a um khawp el a. Eini tlangvalhai le papuihai chun thei tawpin Ramhuoi le Thanlon hai pawt phur ngawtin hun ei lo hmang ei dit tawk laia, nangni nunghakhai Mizo Union ei lo inhnikna leiin, in lo inhnikna leiin nangni khawm hi pawt thak dingin an hei ruot cheu a. Vawituk hin beidong a zuk um khawp el a, chu lai chungthu chu iengtin am ei ngaituo tlang ding, ei rel tlang ding ti chu ei hei pe khawmna cheu a na. Chu lai chun nunghakhai tieng dam khan iem hril nuom, harsatna nei dam in um am ti kha la hei hril zo inla, a san chu Pu Khupzathang a kuoma khawm hin chu kan tlun dan dinghai khawm hre ngei ta. Keini kan ṭhatpui dan ringawt lovin tlunhai khawm kha hung remchang naw ding a. Ama, Pu Khupzathang a hung zo a, a hung hunhai khawm khan nangnin a kuoma a lunginsietna lo hril inla, ṭhan ka zuk hril ta lai chu ka la zuk hril a nih. Puhai a na, keini Mizo Union nuhmei ṭhuoituhai kan nih a. Chuonga sawrkar a inthoka lekha inrang taka pawt phur dinga nuhmeihai an hung ti chu Pu Khupzathang kuoma hin kan fe naw dan ding hi in mi hril pek thei dim ti chu kan hung ngen. Hung ta ro, in zo ta, pawt phurtu dinghai ha kan inhmaw a nih. Churachandpur chen fe ding ei na. Pawt phur ding chen chen nghak cheu, iem a na tu chena lan zo lo cheu chu? Pu, mi lunginsiet la, pawt phura chu keini nuhmei chu mi ṭhuoi naw hram la, kan nuom a nih, kan hrat naw thei bawk. Parvunga inthoka Churachandpur chen hang fe ding chun kan tha le kan kehai nang a ta, in mi inkhawkpui mei mei ding a na. Mi ṭhuoi lul naw la, pasal mi ṭhuoi pek lem la kan nuom khawp el a. Mi lunginsiet la, mi ṭhuoi naw hram la kan nuom. Ni raw se, nuhmei ngirhmun ka hriet cheu, in hrat tawk naw ka hriet. Chuleiin,